Bonsoir, heureux de vous retrouver pour un nouveau numéro de Grand Angle. Ce soir, nous vous proposons un document exceptionnel. Une enquête au long cours sur les atteintes aux droits de l'homme commises par les éléments du Polisario dans les camps de Tindouf, en Algérie. Lorsque nous avons décidé de réaliser le document que vous allez voir ce soir, il s'agissait d'un reportage sur les plaintes déposées auprès de la justice espagnole contre des tortionnaires du Polisario par leurs victimes. Mais peu à peu, les investigations menées ont permis de lever le voile sur un système répressif extrêmement violent. Érigé en modèle de gouvernance, il a permis pendant plus de 40 ans d'éliminer la contestation, faire se soumettre les populations et étouffer leurs rêves de liberté. Bien plus encore, ces exactions, encadrées par les services algériens, ont permis à Alger de tenir le Polisario. D'un témoignage à l'autre, ce document de 90 minutes donne d'abord la parole aux victimes. Quant à leurs tortionnaires, malgré la rareté des documents les concernant, nous vous montrerons certains de ceux que souhaite entendre la plus haute juridiction espagnole. Nous aurions aimé avoir la version des autorités algériennes et celle du Polisario. Malheureusement, nos demandes d'interview sont restées sans réponse. Parmi les victimes, Dahig Gaye. Il a subi la disparition forcée durant 6 ans. Il préside aujourd'hui l'association des portés disparus au Polisario. Mohamed Mouloud Chouiar, Mohamed El Kabch et Mohamed Valould Gadi portent aussi des traces sur leur chair. Ils racontent les pires tortures, la détention arbitraire et les conditions effroyables dans les prisons des camps de Tindouf. Nous avons également rencontré Khadijatou Mahmoud Mohamed Zoubeir. Cette jeune femme a porté plainte en Espagne pour viol contre le secrétaire général du Polisario lorsqu'il représentait le front à Alger. La justice espagnole veut d'ailleurs entendre Brahim Ghali dans d'autres dossiers pour des accusations de génocide, torture, assassinat, détentions illégales, disparitions et terrorisme. Les victimes d'atteintes aux droits de l'homme souhaitent aujourd'hui que le processus judiciaire aille jusqu'au bout et que les tortionnaires du front payent pour les actes commis. Pour réaliser ce documentaire inédit, les équipes de Grand Angle se sont rendues à Assa, Tantan, Laayoune, Ben Guerir et Rabat, mais aussi à Madrid, Séville, Las Palmas, Nouakchott, Paris et Washington. Un minutieux travail de recherche que je vous laisse découvrir tout de suite, des témoins encombrant le vrai visage du front, un documentaire réalisé par Samira Sitaïl, Adil Boukhima, Youssef Zouitni et Abdelrahman Hamimou. هو ما نعرف ما عليك قلت الثاني شو بعد يعرف أنا بلاصتي هنا ترى شوي طيب ها تبادل تجاري حركة هي تبادل تجاري والله ما نعطوك له حطب أيوة لا زينة في المعدة هي لو كانت قاست رويص البوليزاري وتداويه اللي لا يداويه يحرق بيه الروتين ديال المدينة ما يلائم معنا احنا كبرنا في واحد انفتاح بعيد يعني ملي نجبروا اصحابنا اللي كانوا معنا في السجن هم كان نرتاحوا كان نحكوا داك الشيء اللي داز علينا ومن بيناتنا قاعدين شدوا الليله هاي الطريقه هي باش كنا نشعلوا الكارو في الحبس كنخزنوا الكارو كاع لا سميتو ولا داك الشيء اللي نجبروا زارقين الفلتروات وداك الشيء ونشعلوها بهذه الطريقه نشعلوا بها النار نشعلوا بها كل شيء جوجو وإلا جبروه عندك أول عليه تبدا توقف في التعذيب اش كيعدلوا لك كيجيبوا لك واحد تبيصيل ديال الوسخ ديال العدس والله ديال معروف بترابو بكل شيء انت يديك مكتفات وراك ويقول لك كولوا كي الكلب كولوا يجيبوا لك واحد الغريريف قد هاك ديال الماء هذاك غتشربوا ونافعتنا واحد الحاجه
حاشاك وحاشا الملائكه ملي نزيروا بالعطش كنبولوا فاك الغراف ونخلوه لين يبرد شويه ونشربوه حار ما هو ينضر. بقينا في هيك النوع الى واحد الليله جاونا في الليل جمعوا كل شيء في واحد الشاحنه وداروا فوقهم الباش، ركبوا العسى علينا مشاو بينا ما عارف ما هذاك اللي زرك وهذا اللي راكب عليه تحتك ما راك عارف شكون، شي نين شي يبكي شي يصغي شي كاع ما تلاقي يتكلم. جابونا لواحد المنطقه هي اللي عاد هكذاك قال سجن الرشيد، تقريبا شي كذا 30 واحد اللي مات في بنيان هذاك السجن. احنا رانا ما خلينا الذهيبيه ولا الرشيد ولا الصليبات ولا قويرت بولا ولا الحنفي ولا ذاك اللي زر الداخله، كل شيء السجون لودناهم احنا، يعني احنا اللي بنيناهم ونسجلنا فيهم. Nous sommes à une centaine de kilomètres au sud-est de Gilmim. Bienvenue à Assa. Y réside un tiers des habitants de la province d'Assazag. Elle compte 60 000 habitants. C'est une ville patrimoine, tranquille et sans histoire. Prisée pour ses paysages étendus, elle est entourée d'oasis et de réserves écologiques. C'est ici que Mohamed El-Kebch, 61 ans, a choisi de vivre sa retraite. Aujourd'hui, il a rendez-vous chez le médecin car depuis plusieurs jours, il souffre de tachycardie. السلام عليكم. كيف حال لاباس؟ بخير، داير لاباس؟ بخير، الحمد لله ان شاء الله، مرحبا. عم سيدي شنو المشكل عندك؟ انا عندي مشكل في كامباتيتيسي. اييه. في الاسم. ومتبع مع طبيب كنت في قدير، يقولوا مال عيني. اييه، تعالجتي منها؟ تعالجت منها، نعيه شوي نعيه، ما هي مجد اللي نتحمل التورث، مشقه ديال التورث. واخا حيد حوايجك، حيد حوايجك عافاك وطلع بنين. نفس عادي، نفس مزيان، عادي. الدقات الحمد لله عندك مزيانين. ياك. عندك مزيانين الحمد لله. شنو هادشي هذاك بدا انا قد دخلت رشيد حابسين قالوا رشيد حي شر. هذا بدا التاثير ديال التعذيب ديال الناس. كانوا تيضربوك هنا على ظهرك؟ كانوا يضربوني على ظهر حق وضربوني على راسي وضربوني. كانوا تيعذبوك بزاف. بس عندك سيكاتريسات بزاف. بس عليك. أنا في الحقيقة هذه الحالة اللي تنشوف أول مرة تنشوفها. عمرني شفتها كاع في الحالات ومؤثرة بزاف، يعني غادي يكون مسكين ملي تأثر نفسانيا بزاف بهذا الشيء وهذا التعذيب هذا كثير، يعني فايت القياس ولا إله إلا الله. ديال هذيك التحليله غدا اللي يخرج لك النتائج وجبوا لي ان شاء الله. ان شاء الله. الله يشافي محمد. امين. الله يعاونك. Ans d'enfermement et des atrocités qui viennent le hanter presque toutes les nuits. Si ce n'était sa foi, Mohamed aurait sombré à plusieurs reprises. Sa sérénité partiellement reconquise, il la doit à la présence et au soutien de ses proches. L'un des rares avec lequel il évoque cette période est Mbark Ould Bachir, son cousin. Alors quand ils se voient autour d'un verre de thé, ils parlent de ce qui leur est arrivé. Parler, une thérapie. C'est tout ce qu'il vous reste, disent-ils,
pour ne pas perdre votre humanité. الظروف اللي فوت في الاعتقال 12 عام هذا بدون محكمة. وبدون عدالة وبدون أي شفقة ولا رحمة. يبطوك بالكابليات، يبطوك بالمرة ذوك ديال السير المتان ذوك الغلاء ديال الجنبة ديال البل. كانوا يعدلوا لهم الناس ذاك التاريخ مرة، يعدلوا لهم أحبال وقاسين ذوك الأحبال مزروقين في الشمس ويقساو ويعودوا ولا اللي يمسوا يرتفد. اللي يمسوا يرتفد. في حالة ما يمسوا رقاج 3 مرات ولا 4 رقاج يموت عليه جلد ويموت عليه اللحم ديالو. ما تلي يحس يا وخا تيدي فيه النار ما تحس بالنار. الين يخلوه الين يفوت 4 ساعات يحيي عليه الجلد ديالو ويعودوا هما اللي يبطون. يكردوا معاهم حبل عود بذا الحال ويكردوا مع كراعيك وتدل انت قاض ينين تقول عنه القلب ديالك لا يمرق مع فمك، القلب ديالك لا يمرق مع فمك. انت راك مدلي قاض تعطي سوايع بهذا القدر اللي ذا هو من فم يقيموك ملي ويكردوك مع طابله بذا الحال وتموا يجلدوك على الطابله ذيك. يكردوك رايك مع الطابله هي الاولى مربع ويديك كيفاك تقعد مشبوع على موت جلدوك. زياده على ذاك ينعتوا لك حجر الهيه وحجر الهيه وتم يظل ماشي مع بين ذيك الحجر الثانيه باش تقبضك الدوسه تم ماشي معها ينين تسخف وتطيح وجوك وقيموك ملي. Aujourd'hui, Mohamed tente de se reconstruire. Depuis 4 ans, il vit simplement dans cette maison qu'il nous fait visiter, non sans fierté. هذه الدار حطها في 2013. هذه كان قاعدين الصالون هذاك بيت ديال الدراري هذاك بيت ديال العائله هذا بيت ديال العائله. هذيك الكوزينه. Avoir sa maison, c'était un rêve de détenu. Au fond de sa cellule, dont il ne pensait pas ressortir vivant, il espérait rassembler et protéger les siens sous un même toit. Aujourd'hui, les rires des enfants arrivent à apaiser son humeur, parfois tourmentée. Une vie plus paisible qui tranche avec la brutalité de son passé. Nous sommes à Tantan, ville côtière du sud aux activités portuaires prospères. Il est midi, l'heure de la sortie des classes dans ce collège d'un quartier populaire. Nous retrouvons Mohamed Mouloud Choui'er.
C'est lui qui accompagne tous les jours Bouchra, 8 ans, et Tislem, 6 ans, à l'école. Simple mesure de précaution devant certaines remarques qui ont pu leur être adressées. والاكثريه كتشوفوا بواحد العين ما هي العين الوطنيه اللي مطلوبه من الساكنه هون. لان الناس هنا على قسمين، قسم كيفتخر بمجيك والقسم الاخر كيشد لك عداوه، ولا هيك العداوه كتنعكس على هاد الدريريات اللي لازم بلاهم. صراحه ولاو كيضايقوا ينقال لهم الكلام اللي ما هو في بلاصتو، وعده مسائل. على هذا الاساس ولينا كنمشيو معاهم مع الصباح بكري اللي لاحقوهم، ودايرين مع السيد المدير على انهم ما يخرجوا لين نجوهم حنا نجيبوهم. دائما هذه هي البرنامج، يا اما انا يا اما والله وقت الجامع صافي نقص جامع صح. هذا هو البرنامج اللي عندنا. شكرا. Mohamed est très proche de chacun de ses 8 enfants. Il leur parle de ses années de captivité, mais se garde bien de leur décrire les atrocités qu'il a pu vivre. Dans cette valise, il y a toute son histoire. Le moindre document, le plus simple courrier, la moindre photo y ont leur place. Témoignages sur sa vie d'avant, ce qu'elle a été, ce qu'il aurait aimé qu'elle soit. Il est né à Lahioun en 58. Une jeunesse modeste mais heureuse d'ouvrier agricole jusqu'à ce qu'il soit enlevé par le Polisario en manque de combattants. Il a 17 ans. Mohamed ne se soumet pas et pour lui faire passer l'envie de s'évader, il subit toutes sortes d'exactions pendant 13 ans. Il s'enfuit et mène depuis le combat de sa vie. احنا فين ما كانوا احنا متابعين، واخا نمشيو نزحفوا بمقطوعات ايدينا وكرعينا. حتى الدوله الا ما راه ما ذا الفات ما كان عاطتنا معونه وبالتالي ذا هو، ولا كانت السلطات واقفه معنا، ولكن احنا مالنا ليه نوقفوا. مادام هذوك الناس خلاو راهم تاريخ اسود قاتلوا الناس قدامنا. سيروا من ليه، سيروا قعدوا في البيت، يلا سير، يلا ينجحكم، يلا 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 انت. احد المسائل ما خص تركد، لان هذوك الناس اللي شدد بنادم قدامك كيف كان يحكيك عليك سيدي قبيل غضب له صافي لا يتفجر. قال لك الراجل قعدوه قدامي يقطعوه معظام معظام، هو يصقي حي. واش هذا النوع تسمح فيه تخليه؟ Dans sa quête de justice, Mohamed n'est pas seul. Il retrouve Mahfoud Bouhmoud, 16 ans de captivité, Khatoul Ghzal, 2 ans, et Salek Mgzad, 30 ans de détention arbitraire. باش ندفعوا واحد الشكايه باسم الجمعيه وباسم الضحايا، كيف دفعنا الشكايه اللي سابقها في اسبانيا وجنيف بجلادي البوليساريو باش تعود دعم للشكايه اللي دفعنا. هذه من جانب ثاني هي قضيه رئيس البوليساريو المزور هذا من بين قوسين. الشكايه انطرحت في جنيف، وجنيف حالتنا لاسبانيا. علاه؟ لان احنا ازدياد اسبانيا، احنا خلقنا تحت الرايه الاسبانيه، واحنا مغاربه وخلقنا تحت الرايه الاسبانيه، وحالنا للمحكمه الاسبانيه باش تحاكم قياده البوليساريو والله اعضاء الاجرام في البوليساريو معانا تحت الرايه الاسبانيه. على هذا الاساس القاضي اللي هو مكلف بقضيتنا قال علينا احنا نعد عنا تابعين للرايه الاسبانيه لين نحكم حقنا هو. على هذا الاساس دوزنا الجلسه الاولى ودازت كما ونزل بمحطات الاعلام، بالصحافه، بالمراقبين، بالاطباء، بكل شيء، ونعطينا وعد للمره الثانيه والثالثه باش ندوزوا الخبره الكبيره. ومنها مات لو عيطنا، والى حد الساعه ما فاتوا عيطنا. اللي مات واللي يعذب واثار التعذيب مازال عليه، خاصو يلقى عليه القبض.
ما كاينه حصانه دوليه قد تحمي جلاد تكرفص على الانسان قبض هذا الانسان وتحاكموا محاكمه عادله امام العداله لانه مسؤول عن ياسر من البطش والقتل. شحال من واحد دابا مات حدايا انا في الحبس وكيدوه بالليل وكيلوحوه. والله العظيم احنا بالليل كنجيبوا لهم العواد من الخلا وكنجبروا الدراري ديالنا مريوحين في الخلا نقول لهم الله يرحم والديك ما غنشروا لهم ستروهم. كنقول لك لا خليهم تما. وهاك المجرمين يا كم ديال اللي كيعذبونا رانا عارفينهم واحد بالواحد وعلى راسهم هذا ابراهيم غالي هذا هو الرئيس ديالهم. والله الا كان يطفي فيا انا الكارو راعي في جسدي. شكون؟ ابراهيم غالي كان ذاك الوقت هو وزير الدفاع. هو شخصيا والله اللي يطفي الكارو في جسدي راعي. Il y a quelques années, Mahfoud n'aurait pas pu crier le nom de son tortionnaire. Il n'a plus peur, depuis qu'un juge espagnol a pris les témoignages des victimes très au sérieux. Madrid, la capitale espagnole aujourd'hui si proche, si familière. Ici est né l'espoir de voir tourner une page souillée du sang des victimes. Cet imposant bâtiment aux vitres teintées abrite la plus haute juridiction pénale d'Espagne. À travers elle, le royaume ibérique s'est octroyé une compétence universelle. Elle l'autorise à juger les crimes les plus graves commis hors de ses frontières. El derecho español permite, como cualquier derecho europeo, dar solución en el caso de que se hayan producido atentados contra seres humanos, contra personas fuera de nuestro país, ¿no? Yo veo bien que se ejerciten los derechos. Ahora, otra cosa distinta es el tema de la competencia, si corresponde al gobierno de España o corresponde a otros gobiernos distintos, a otros países distintos. Es decir, aquí la Administración de Justicia tiene unas competencias muy limitadas y en ese sentido podrá la justicia española intervenir cuando efectivamente esas víctimas pues tengan una determinada nacionalidad, como por ejemplo la española, pero no en otros casos. La Unión Universal se planteaba como la posibilidad de que cualquier tribunal interno de cualquier Estado pudiera y debiera juzgar cualquier delito de extremada gravedad que se produjera en cualquier parte del mundo, en otros territorios de otros estados, aunque los autores o las víctimas no fueran de la nacionalidad del estado del que es órgano judicial ese tribunal o ese juez. Esto se planteó y está planteado y es obligatorio en los convenios de Ginebra sobre derecho de guerra, que establecen la obligación de que los crímenes de guerra sean juzgados por cualquier juez, obligación, no derecho, obligación, cualquier juez, cualquier parte del mundo. Y eso no puede modificarlo ninguna legislación nacional de ningún Estado que sea parte de los convenios de Ginebra. Y son todos los Estados, menos alguno, como por ejemplo Israel, pero que es parte de los convenios de La Haya
de 1907 y cuando está obligada también en virtud de ese convenio de La Haya. Lorsqu'en 2007, l'association Sahraoui pour la défense des droits de l'homme porte la plainte de dizaines de victimes, elle réunit toutes les conditions. Mais les procédures sont longues et exigeantes. Dahik Gay en sait quelque chose. Nous avons rendez-vous avec lui. Il est l'un des initiateurs de la plainte déposée contre 28 tortionnaires. Dahi est une figure connue dans les camps. Il a participé à la création du Polisario. Ses rêves de jeune révolutionnaire, il les a perdus au fil de ses désillusions. Il n'est pas d'accord sur des décisions, il le fait savoir et finit par être accusé de vouloir saboter la révolution, justement. Emprisonné pendant 6 ans, il réussira à s'évader. ¿Qué tal? Soy de Madrid, ¿no? Esto lo hace usted, ¿no? Te sientas y 10 minutos ¿Sí? ¿Sí? Ya solo, no hay problema. Hacemos una foto con la tarraga. Venga. Il est à Madrid pour suivre son dossier. Entre 2 rendez-vous, vêtu de sa draïa, il revendique fièrement ses origines du sud du Maroc. Difficile de dresser le portrait de ce sexagénaire. ¡Oh, qué bonito, por Dios! ¡Así me gusta! Tenace, déterminé et lucide, il sait que la bataille sera difficile pour faire éclater la vérité. تقريبا دفعنا الملف في 2007 و2012 استقبلنا القاضي كضحايا. استمعنا ومنين دخلت عليه قال لي بالحرف معنا المحامي ديالنا قال لي شنو الدليل القاطع على أن جبهة البوليزاريو دخلتك سجونها. نعت له الوثيقة الإسبانية اللي حصلنا عليها في 1990. حصلنا على الوثيقة الإسبانية للأجهزة السرية الإسبانية اللي كانت في الصحراء. هذه الوثيقة اللي مكتوبة في 1975 واللي تحدد فيها أنا رقم 15 كمؤسس من جبهة البوليزاريو وتحدد فين دخلتنا جبهة البوليزاريو سجونها. قال لي أرى هذيك الوثيقة. الجرائم اللي ارتكبت في حقنا والتعذيب اللي يمارس على أجسادنا. استمع لنا مزيان وأعطى أمر للمحكمة بإجراء خبرة طبية من طرف طبيب المحكمة ودار لنا خبرة طبية في المحكمة العليا الإسبانية وكانت الخبرة الطبية في أعلى المستويات لأنه ثبت الحقائق اللي والتعذيب اللي يمارس علينا وعلى أجسادنا. بعد ذلك طلب منا القاضي شهود. استمع لهم القاضي وشاف التعذيب اللي وقع عليهم ورفعوا معه ثاني الدعوة بضحايا أخرين بمعنى عادوا ملفات ثانية ديال الجرائم اللي ارتكبت جبهة البوليزاريو لأن هذو الناس كشهود وكضحايا اللي مارس عليهم من التعذيب شيء لا عين رأت ولا أذن سمعت. Ceci est un document de l'audience nationale. Il date du 15 avril 2014 et est émis par le procureur Luciano Rosca Nadal au nom de l'association Sahraoui pour la défense des droits de l'homme et de 3 victimes dont Dahik Gay. Le magistrat y décrit les mesures engagées pour délits présumés de génocide, assassinat, torture, détention illégale, disparition, terrorisme. Confortés par les mesures engagées par l'audience nationale, les victimes ont sollicité le soutien d'organisations de défense des droits humains.
Nous sommes au bureau madrilène d'Amnesty International. C'est Olas Cacho qui nous y reçoit. Well, for us, when people don't really want to Amnesty International to have access, we use all the different ways. First is all the United Nations mechanisms. We have Amnesty International has offices in many countries. So sometimes you cannot access Algeria, but maybe other diplomats in other countries you can access. Then we have a structure also in countries that are more close to Algeria that can engage in conversations. I mean, it's difficult when countries don't want to talk about with Amnesty International directly, but sometimes we use other ways depending of which issue or country we are talking about. Il n'est pas aisé d'obtenir la vérité pour des atrocités commises en plein cœur du désert algérien. Mais les dizaines de témoignages, les séquelles physiques, les expertises médicales sont prises très au sérieux par Amnesty International, qui suit de près le dossier. Sahara victims that you're talking about, I think they are very well assessed and they have a good team. But we have told them that we are in contact and they can access us anytime we want. They have our email addresses and I've been talking to them when they were here last week, and we've always kind of helped how they wanted, because we don't want to take the lead on something that they are already taking. They have been working for 10 years, but we have, as in many other cases, we can provide with assistance, legal assistance to the victims, for sure. Bientôt, ce sont des atrocités commises contre des Mauritaniens qui pourraient bien faire l'actualité. Direction Nouakchott, où personne ne sait combien il pourrait y avoir de victimes. C'est une page complexe et difficile de l'histoire récente du pays. Mohamed Ould El-Khatri rend visite à son ami Mohamed Val. Tous deux sont des victimes d'exactions commises dans les camps du Polisario. Ils y avaient été recrutés pour enseigner dans une école. كل ما يخطر على بال الإنسان من ممارسات الوحشية هم مارسوه. لأنه لا أعتقد أنه في التاريخ يذكر أنه خالد معتقل سوى المعتقلات النازية اللي كان يتم فيها شوي البشر. ما هو معتقلات بوليزاريو؟ معتقلات بوليزاريو كانوا الناس وعندنا شاهدنا قريب كانوا الناس يكواوا بالنار، ينشواوا بالنار، يكتب عليهم بالنار، وما زالوا لحد الساعة الحمد لله ما زالوا لحد الساعة أحياء يرزقون يحملوا على أجسادهم بالكتابات بالنار.
Les deux compagnons de cellule retrouvent la Mauritanie au bout de quelques années. Voilà dans quel état ils sont revenus des camps. Ils ont soif de justice, eux, les oubliés de ce conflit. نحن كخطوة أولى كانت عندنا إشكال الأول هو أنه من الصعب قبول دعوة في إسبانيا إلا إذا كان مقدمها أن يحمل الجنسية الإسبانية. هذه كانت هي العقبة اللي أمامنا. الآن حصلنا على أحد المنتسبين حصل على الجنسية الإسبانية، وخلال شهر يوليو القادم طبعا لا يجي الموريتان ولا هي نبدأ الملفات جاهزة عندنا، الشكاوى وسنقوم بتقديم دعوى قضائية أمام المحكمة الوطنية الإسبانية. طبعا نحن المشكل الكبير اللي لقيناه مع منظمات حقوق الإنسان الدولية هو مشكل في تكييف من المسؤول عن الانتهاكات التي وقعت. طبعا المسؤول كشخص مباشر للفعل موجود، واللي هو قيادة البوليساريو وعناصر طبعا البوليس السياسي التابع لقيادة البوليساريو، ولكن المسؤولية القانونية تقع على عاتق النظام الجزائري، باعتبار أن الانتهاكات وقعت على الأراضي الجزائرية. لأنه مثلا على مستوى مجلس حقوق الإنسان لا يمكن تقديم شكوى من كيان هو بالأساس غير معترف به. À 1280 km au nord de Nouakchott, l'Aïoun, ville mi-saharienne, mi-atlantique, son nom amazigh veut dire source au pluriel. En 1975, il n'y avait ici que quelques casernes de militaires espagnols et les maisons abritant leurs familles. Elles ont cédé la place à la plus grande ville du sud du pays, 220 000 habitants. Dahic Gueye, le plaignant de Madrid, est rentré. Nous le retrouvons au siège de son association. ربيع الزين، هذه ربيع الزين ضحية من ضحايا سجون جبهة البوليساريو. هذا ديدو محمد سعد. لا من ضحايا ولكن ضحايا بلا تعليم. يعني ضحايا مشى فلوس ومشى حيوان ومشى سرقوا له رزقه. هو ضحية رزقه. صافي. هذا صحراوي من ولاد العيون فقد في سجون جبهة البوليساريو وسلمناه لمنظمة العفو الدولية. هذا صحراوي جنسية بلجيكية فقد في سجون جبهة البوليساريو. هذا عمي فقد في سجون جبهة البوليساريو سلم لمنظمة العفو الدولية. يحمل الجنسية الإسبانية. كل شيء الجنسية الإسبانية، هذا هو خدام في بكرة، هذه ديال بكرة فوسفاتو ديال إسبانيا. هذه الجنسية الإسبانية فقد في سجون جبهة البوليساريو. هذه الجنسية الإسبانية فقد في سجون جبهة البوليساريو. هذه فقد في سجون جبهة البوليساريو. هذا ضحايا، هذا ممارس التعذيب عليه وهذا ممارس على جسده. هذا هو الشيبان اللي قطع إبراهيم غالي أنفه في 1974. 1974 قطع له النيف ديالو. تهموا عنه جاسوس إسبانيا، هو كاع ما يعرف إسبانيولية. La liste des tortionnaires présumés que veut entendre la justice espagnole est longue. 28 personnes sont citées et doivent répondre de génocide, assassinat, détention illégale, terrorisme, torture et disparition. Peu d'informations à leur sujet, même les noms ne sont pas toujours les vrais. Sur cette liste figurent 4 Algériens. Il y a un haut gradé de l'armée, le général Romari, surnom, pseudonyme ou fausse identité, nous n'avons pas réussi à préciser l'information. Nadim Ben Nasser, un officier des renseignements algériens. Nabil Qaddour, attaché militaire à l'ambassade d'Algérie en Mauritanie. Plusieurs victimes auraient été témoins de sa cruauté. Enfin,
On ne connaît que le prénom de cet officier de l'armée algérienne. Il était en poste dans la région de Tindouf. Il s'appelle Mahfoud. Il y a à peu près 3 sortes de prisons chez les gens du Polisario. Il y a les prisons algériennes. Que tout le monde connaisse, qui sont gérées totalement par des Algériens. Et là, c'est vraiment pour les grands opposants du système et parfois pour certains Marocains qui ont la malchance d'être dans ce cadre-là. Et il y a des prisons connues, certifiées au sein du Polisario, que tout le monde connaît, même les Nations Unies les connaissent, la situation elle est terrible. Et il y a les prisons clandestines, et qui sont principalement composées de conteneurs. D'ailleurs, les mêmes conteneurs qui font arriver et qui amènent l'aide humanitaire sont par la suite utilisés comme prison, comme cellules d'emprisonnement qui sont facilement transportables. Pour d'autres bourreaux présumés, nous avons pu nous procurer quelques photos. Celle de Abdelrahman Bouho, surnommé Michel, actuellement membre du secrétariat à la présidence de la pseudo-RASD. Il aurait été chargé de la torture des prisonniers de guerre marocains à la prison Rachid. Sidi Ouaggeg, d'origine mauritanienne, il avait servi comme responsable du commissariat politique à l'état-major de l'armée du Polisario. Bachir Mustafa Sayed, il a participé à la création du Polisario aux côtés de son frère El Wali Mustafa. Il est actuellement ministre d'État, conseiller à la présidence. Ahmed Salama, représentant du Front Polisario dans la région des Asturies en Espagne. Ancien responsable à la tête de la police des camps, il torturait lui-même ses victimes. Edda Ahmim, ministre du Développement économique, ex-ambassadeur du Polisario au Mozambique et ancien représentant au Portugal. Mohamed Lamine Bouhali, algérien sahraoui, actuellement ministre à la présidence, chargé de la réserve militaire. Il avait déjà occupé le poste de ministre de la Défense. Mohamed Selm Senoussi, plus connu sous le nom de Salazar, ancien responsable des interrogatoires, les témoins décrivent son sadisme. El Mahjoub Would Mbarak Would Sneiba, alias Lincoln, il est membre de la représentation du Polisario à Madrid. Sid Ahmed Batal, la simple évocation de son nom jetait le trouble parmi les plus courageux des détenus. Il est aujourd'hui ministre de l'équipement. Enfin, Brahim Ghali, ministre de la Défense de 76 à 89, il dirige les opérations militaires contre le Maroc, au plus fort du conflit. Le mécanicien de la machine de répression mise en place dès 75, c'est lui. الهدف الأول هو أعلن المصالح ديال الدولة تفصل من بين الضحية والجلاد. هذه الدرجة الأولى. النقطة الثانية عن هذاك الجلاد يجبر قصاصه من حقه ديال التعذيب اللي كان يعذب، يجبر جزاه على يد المحكمة، سواء ذوك اللي باقين في البوليزاريو، يعني ذوك اللي في الجزائر، يعني ذوك اللي في الرقص وموريتان. حنا ما مخلين متابعين فين ما قاسوا. إلى هذا اللي دخل الوطن، الجلاد اللي دخل الوطن، احنا الضحايا رانا ما سامحين له. إلا سمح له الوطن راه شغله هذاك بينه هو الوطن.
Les prisonniers marocains, les plus vieux prisonniers de guerre au monde, avant qu'ils ne soient tous libérés, les derniers, en août 2005. Installé aujourd'hui à Rabat, Ali Najeb accepte de nous recevoir pour en parler. Lui dont la captivité fut l'une des plus longues, 25 ans, parqué avec ses 2300 autres camarades dans un ancien fortin de la région de Tindouf. Les souvenirs de son autre vie, celle d'avant la captivité, Ali Najeb aime les avoir autour de lui. C'est important d'avoir une mémoire. Je pense que ça aurait été un crime de quitter ce monde sans avoir laissé de traces de ce que nous avons tous subi, de ce que j'ai subi avec mes camarades, de ce que j'ai fait au Sud pendant la guerre. Il faut que ça serve pour les générations montantes, pour les générations futures. 1978. Cette photo sera la dernière avec sa femme Rateqa et sa fille Oula, qui n'a que 3 ans. Le conflit fait alors rage et le jeune pilote veut en être, au nom de la patrie. Son avion est abattu, commence alors une longue descente aux enfers. Ils nous ont attachés avec une corde. On vous tend les bras derrière le dos, on vous ramène les pieds avec les bras et on commence à serrer jusqu'au moment où vous commencez à crier, on met le nœud. Vous restez dans cette cellule qui fait 50 cm de large, 1,50 m de long, et exprès ils ont laissé le haut à l'air libre. Et puis on rabat la porte, c'est une porte métallique, etc. Alors au mois de novembre, au mois de décembre, il faisait tellement froid, vous étiez dans une chemise et un pantalon avec les mains liées. Et ça, c'est pendant 14 jours. Quand ils viennent vous enlever le lien, ils vous tabassent. Quand ils vous remettent le lien, ils vous tabassent. Quand ils viennent vous donner une louche de nourriture ou un truc comme ça, ils vous tabassent. Alors ça a duré pendant 14 jours. Si ça avait duré plus de 14 jours, j'aurais peut-être perdu ma main. Et on nous sort de là et on nous met dans une cellule pendant 11 mois. La longue liste des atteintes aux droits de l'homme à l'encontre des prisonniers de guerre marocains est égrenée dans ce rapport. Il a été rédigé par des enquêteurs de l'association France Liberté et rendu public en 2003. 52 pages et une gifle cinglante apportée à la propagande du Polisario et à la crédibilité de l'Algérie. Il fait état de la pratique systématique de la torture et des morts, plusieurs par jour. Leur nom apparaît par dizaines dans ce document. Pratiquement réduits à l'esclavage, les prisonniers marocains constituaient une main-d'œuvre pour toutes sortes de travaux à l'intérieur des camps. Certains sont morts d'épuisement. Battus, humiliés, ceux qui tentaient de s'échapper étaient pratiquement sûrs d'être tués. Comme ces 6 prisonniers en 1997, sur lesquels s'attardent les rédacteurs du rapport. Lors d'une tentative d'évasion, ils sont tous exécutés par des militaires algériens. Des noms de tortionnaires sont également livrés par France Liberté. Une douzaine. Des prénoms pour certains, des surnoms pour d'autres. Une douzaine parmi lesquels celui qui faisait trembler les murs des camps. Sid Ahmed. Dans ma cellule, il me regardait et me dit mais pourquoi est-il si maigre? Je n'ai pas voulu répondre. Une forme d'ironie de ça? Oui, exact. C'est une forme de se foutre de ma gueule. Il n'y avait rien
qui pouvait se produire dans le traitement des prisonniers marocains, fût-ce même la torture, sans que Brahim Ghali, l'actuel président de la soi-disant race et secrétaire général du Polisario, ne soit au courant. Directement sous ses ordres, il y avait quelqu'un qui était peut-être le plus grand tortionnaire des Polisario, qui s'appelle Sid Ahmed al-Batal, ou al-Bellal. Celui qui était directeur des services de sécurité du Polisario, qui était en contact direct avec les services de renseignement algériens de l'armée algérienne. C'est eux qui venaient superviser tout le travail qu'ils faisaient. Lui, il torturait de ses propres mains ce mec, c'est le Batal, c'est Ahmed al-Batal. La peur commence à changer de camp en août 2013. L'ancien ministre de la Défense est alors ambassadeur du Polisario près d'Alger. Le juge espagnol Pablo Rafael Ruz Gutiérrez convoque Brahim Ghali et Mahjoub Lincoln pour répondre des crimes graves dont ils sont accusés. Dans l'impossibilité de les localiser, cette convocation restera sans suite. Il faudra attendre 3 ans pour que la procédure soit relancée. Ce document est signé d'un autre juge de l'audience nationale, José de la Mata. Il ordonne à la police espagnole de vérifier l'identité du chef du mouvement séparatiste dans la perspective d'une convocation devant le juge. Le problème reste surtout lié à la capacité du système légiste espagnol de pouvoir aller au-delà du fait de convoquer M. Brahim Ghali. On sait tous que ça ne va pas être très facile. Les résultats sur le plan légal seront très limités, mais les résultats sur le plan politique sont très importants, parce que c'est déjà un acte très important par le fait de pouvoir convoquer ce personnage-là, qui a participé énormément, que ce soit au dépassement des droits de l'homme à l'intérieur du camp, ou ce qu'il a commis comme exaction vis-à-vis des prisonniers marocains. C'est la présence annoncée de Brahim Ghali à une conférence organisée à Barcelone qui a fait bouger les lignes. Il renonce finalement à s'y rendre et son remplaçant a du mal à donner le change. Un président d'une république autoproclamée inquiété par la justice pour des faits de crimes contre l'humanité, ça fait désordre. Le système de gouvernance du Polisario n'est plus à l'abri des critiques ou des remises en question. En général, en Espagne, il y a beaucoup d'affection, d'amitié avec les gens du Sahara pour l'histoire. Ça c'est comme ça. Et la question du Sahara, c'est difficile à parler parce que c'est une question très sentimentale. Il était une histoire d'amour entre le Frente Polisario avec la presse espagnole. Et je pense que l'histoire d'amour est finie. Mais non. Pour parler en général avec des métaphores. Okay? Je pense que l'histoire d'amour romantique, Frente Polisario, n'existe pas. Est fini. La presse espagnole en général, il n'y a pas de confiance dans le Frente Polisario. Ça, c'est mon opinion en général. Probablement parce que la situation, l'histoire, la globalisation a changé tout. De moins en moins d'amour ou d'affection pour soustraire le numéro 1 de la République autoproclamée de Tindouf aux unes de la presse ibérique. Les murs de la propagande érigés autour des camps et de leur gestion dictatoriale se fissurent, timidement mais suffisamment pour renseigner sur la distance prise par les médias et les responsables espagnols avec le mouvement indépendantiste. Nous sommes à Gran Canaria, l'une des îles de l'archipel des Canaries fortement secouée par une série d'attentats meurtriers dans les années 70 et 80. Ici, dans le port de Las Palmas, nous retrouvons Miguel Ortiz Assin, un militant associatif, témoin de cette période trouble de l'histoire récente de l'île. Esta dársena del puerto fue donde
Antiguamente, los barcos pesqueros atracaban para la descarga de su producto cuando venían de faenar en las aguas de Sáhara. Aquí fueron los últimos barcos que quedaron de los pesqueros que fueron atacados por el Polisario. Desgraciadamente tenemos que decir que esa década, como yo llamo, una década negra, desde el 77 hasta el 87 aproximadamente, que recibieron ataques continuamente los barcos pesqueros de esta zona, con base en Canarias, pues tuvieron un balance tan desgraciado que alcanzaron las 280 víctimas. En una década, el Polisario secuestró 12 barcos y murieron 11 españoles. Bojador y Blanco. El pesquero español Junquito, con 7 tripulantes a bordo, faenaba muy cerca de la costa sahariana. El hundimiento del Junquito fue uno de los incidentes. 34 bateaux attaqués au total, une trentaine de morts et près de 300 blessés. La conclusión es hay una parte de la sociedad española y de la sociedad internacional que no ha querido ver esto. Algunos por simpatizantes con el Polisario, otros por ignorancia, y a mí me parece que yo me siento obligado a homenajear a todos los pescadores estos humildes que no tenían ningún tipo de voz, que hay que recuperar toda esa memoria, porque en ningún sitio de que se hable de la historia del Sáhara se recoge estos inocentes que fallecieron solamente por pescar y porque eran los menos importantes, nadie les prestó atención. Assassinat, enlèvement et séquestration. Une page douloureuse pour les familles des victimes, pour les blessés qui n'ont fini par être reconnus en tant que tels qu'au terme d'une longue procédure en 2014. Il aura fallu s'organiser en association, faire pression sur les pouvoirs publics et mobiliser la presse pour qu'enfin le Polisario soit désigné comme étant une organisation terroriste. Me parece que son actos terroristas. Me parece que gente inocente, indefensa, sin armas, que sin darle la voz de pare le disparan, me parece que esos no son actos de guerra, ni son víctimas colaterales, son víctimas terroristas. El Ministerio del Interior ha condecorado a las víctimas canarias de atentados terroristas con 49 distintivos, 18 grandes cruces a título póstumo y 31 encomiendas. La Asociación Canaria de Víctimas ha asegurado que estos reconocimientos son un gran paso, pero siguen reivindicando la creación de una ley canaria que reconozca los actos terroristas. À La Laayoune, nous retrouvons Dahig Gay, chez lui. La victime rencontrée à Madrid, l'un de ceux qui ont initié la plainte examinée par la plus haute juridiction espagnole. Il fait le plein d'énergie car il sait que pour faire aboutir la procédure, il doit s'attendre à des épisodes marathons. Dans son salon, transformé en annexe du siège de l'association, Dahi accumule les documents. Rien n'est un détail, tout est important. Il travaille même à préserver toutes les archives sur des dossiers qui concernent des Espagnols victimes de disparition. هذو كانوا في الجيش الإسباني اللي يتسمى الترسيو وشباب واعتبروا عن إسبانيا خانت شعب الصحراء. وخانت الأرض اللي كانت مستعمرتها وسلمتها للمغرب وموريتانيا في نظر الإسبانيين هذا، وفروا من الجيش الإسباني والتحقوا بجبهة البوليزاريو. لكن الغريب في الأمر عنهم منين التحقوا بجبهة البوليزاريو، أول حد تهمهم عنهم مخابرات إسبانية من أجل تفجير الثورة من الداخل هو إبراهيم غالي، وداهم للسجون، شخص إبراهيم غالي وداهم للسجون. هذا هم وانفقدوا في السجون إلى حد الساعة ما عرفنا واش 200 والله حيين.
Tout commence et tout finit par Brahim Ghali. Son ombre plane sur chacune des affaires, chaque plainte, chaque dossier, chaque histoire racontée. Il faut sortir de Ben Grir, à 70 km au nord de Marrakech, pour trouver la genèse de sa propre trajectoire personnelle. Nous sommes dans la Zawiya d'Al-Qawiya et chaque semaine, les fidèles se retrouvent ici pour des séances de dhikr. Cet homme, c'est Sidi Abdelrahman, le cheikh de la Zawiya. Il n'est autre que le cousin de Brahim Ghali. هذا هو الضريح ديال الشيخ سيدي محمد بن عبد الرحمن الرقيبي اللي هو جد إبراهيم غالي. إبراهيم غالي ولد سيدي المصطفى، سيدي المصطفى ولد الشيخ سيدي محمد بن عبد الرحمن الرقيبي. هذا القبر ديال سيدي عبد الله، هاد التصويره ديالو، هذا عم ديال ابراهيم غالي، الاخ ديال سيدي المصطفى الوالد ديال ابراهيم غالي. هذا مولاي محمد اللي هو الوالد ديالي ولد سيدي عبد الله. حنا وابراهيم غالي رانا ولاد عم. Contrairement à ce que dit la littérature du Polisario, Brahim Ghali est né ici, en 1946. Originaire de la tribu Ghibet Ouled Taleb, son grand-père s'est installé dans l'Ir Hamna. الشيخ سيدي محمد كان ضد الاستعمار، وسيدي عبد الله وسيدي عبد الرحمن هادو اصلا هما جاوا من الصحراء على اساس انهم ما يستعملهمش الاستعمار كأداة باش يجلب بهم الناس الاخرين عن طريقهم هما. هذا هو السبب علاش تركوا الجنوب وجاوا استقروا هنا في هذه المنطقه ديال الرحامنه. ومن بعد من تهدنت الوقت ورجعت المياه لمجاريها عاود رجعوا. هي فين مشى ابراهيم غالي الابن ديال سيد المصطفى ولاد عمنا، هي عاد رجعوا لارض الجنوب. Tout comme ses enfants, Brahim Ghali a donc étudié dans cette école coranique jusqu'à l'âge de 5 ans, avant que son père ne décide de retourner s'installer dans le sud. كيحاولوا ينكروا الحقائق يعني التي مسلمة، الأشياء ما يمكن الإنسان ينكرها. ما يمكن الإنسان ينكر عن ما نقدر ننكروا عن أصل الصحراء وإحنا، وكما لا يمكن أن ينكروا هذوك الناس اللي في البوليزاريو أو ما يسمى بمخيمات تندوف والحمادة. ما يقدروا ينكروا عن جدهم راعي هون، وما يقدروا ينكروا عن عمه مود الزاوية اللي هو بو مولاي محمد وجدنا احنا، وهلهم الثاني اللي مزالوا في الصحراء ما يقدروا ينكروا عنهم راهم مزالوا هون. والحمد لله درك كاين اثباتات علميه اللي تثبت الجينات الوراثيه اللي كاينه من بيناتنا معاهم. Toute sa vie, il a été numéro 2. Celui de Mohamed Abdelaziz qui le considérait comme une menace, mais avant lui, celui de Mustafa Saïd Louali, figure historique du front. Ghali ne lui inspirait pas du tout confiance. Premier secrétaire général du mouvement en 1973, Ghali est évincé un an plus tard. Déçu, c'est auprès des militaires algériens qu'il trouve soutien.
Polisario as a liberation movement. They're still stuck back in the 1960s. And without the funding coming from those regional governments, Barcelona, for example, without those monies coming in, the Polisario would have withered a long time ago. I don't think the Algerians are prepared to pay the price by themselves. The Algerians mainly see the Polisario as a tool as a proxy for punishing Morocco. And there was a time in which Algeria was the birthplace of all of these national liberation movements in Africa, but that time has been gone for decades. And the last national liberation group they have left is the Polisario. This is their last connection to the past. L'Algérie d'un côté, la Libye de l'autre, chacun des deux pays mène une guerre larvée contre Rabat par mouvements révolutionnaires interposés. Il en découle des luttes internes violentes. Béchir Tril en a payé le prix. كبلونا ومن كبلونا لا نعلم يعني بدون نعلم شنو السبب. ويعني وضعونا في بيت مظلم إلى 2 في الليل أو 3 في الليل، جاءوا يعني وضعونا في أندروبير من يعني مكبلين يعني على أقبح صورة، ثم يعني ذهبوا بنا 5 يعني وأنا مشاو بي للجبل اللي هو شمال مخيم العيون الآن. ولما وضعوني تماك يعني قال لي لوسينتو يعني متأسف، قال لي باسبانيول تحت متأسف أنا متأسف هو الذي يقود السيارة وهو الذي شارك وهو الذي كان أمين العام الأول. منين مرقنا 75 خرجنا من الحبس وقال الولي لواحد ولد عمي انا الله يرحمه والمياره اللي هو مهدى، قال له قول لفلان يجي يشارك معنا في اجتماع العطور. وجيت شارك جبرت خالي قلت له خالي شنو هذا؟ ماذا وقع؟ قال لي لا هذا جا من الفوق. قلت له الفوق يعني السماء؟ شكون عندنا هنا الفوق؟ يعني ما كانت عندوش الشجاعة اللي يقول لي على انه هو بايع الماتش للجزائر ومن الجزائر تريد القضاء علينا احنا وعلى الولي. وزاد الشك هو منين مشى الولي مصطفى هو وزير الدفاع، منين مشى الولي مصطفى يعني تحت ذريعة انه يهجم على موريتانيا، فهمني؟ هو لم يأتي مع الولي مصطفى بل أصبح مريضا. وأنا نفسي قالوا الجزائر جيب أصحابك، جيت كنت أنا معاه ولو شاء الله يرحمه كيف يعرف عين الطائع. إذن معناها تبين هون على أنه له تهرب يعني أنه هروب عن الدفاع أو مساعدة للولي مصطفى السيد. إذن الخطة بائنة بوضوح. À la mort de Mohamed Abdelaziz en mai 2016, c'est Brahim Ghali qui est désigné. Un score stalinien lors d'un congrès extraordinaire du Front, 93% pour l'unique candidat autorisé par Alger à se présenter. Il troque son treillis militaire pour un costume 3 pièces et les premières mains qu'il serre, en tant que numéro 1 cette fois-ci, sont sans surprise algériennes. Vous êtes en train de dire que c'est Alger qui fait la politique intérieure du Polisario? Oui, probablement. Sauf que ce n'est pas la question. Moi, je pense pour ma part qu'il y a le Front Polisario, qu'il y a d'autres personnes comme Khat Shahid ou autres, qu'il faut prendre en compte absolument aujourd'hui. Il n'y a plus seulement
les Sahraouis du Front Polisario. Mais ça, tout le monde, je pense que tout le monde est d'accord là-dessus. Donc ce n'est pas un problème de Ibrahim Ghali. Peut-être qu'il y a un problème supplémentaire avec la figure d'Ibrahim Ghali, qui est quand même un guerrier, qui est quand même qui tient peut-être pas compte de toutes les évolutions telles qu'on les a connues. Comme pour Brahim Ghali, toutes nos rencontres nous conduisent au pouvoir algérien. Quelle réponse apporter aux accusations de crimes graves commis sur le territoire algérien? Nous n'en saurons rien. Nous avons sollicité une interview auprès du ministre algérien de la Communication. Cette demande est restée sans réponse. Pour recouper certaines informations, nous retournons à Nouakchott, la capitale mauritanienne. C'est ici qu'a été forcé à s'exiler l'un des témoins les plus gênants de la machine de répression du Polisario. Lui, c'est Mustafa Selma, l'ancien et tout-puissant inspecteur général des forces de sécurité du front. Formé à l'école de police d'Alger, il gravit tous les échelons avant de devenir un pilier du dispositif sécuritaire du régime. Le 9 août 2010 à Smara, alors qu'il y est en visite familiale, il fait une sortie médiatique inattendue. Il annonce qu'il faut ouvrir le dialogue avec le Maroc. Il est le premier haut responsable du Polisario à se prononcer ouvertement pour la proposition d'autonomie élaborée par le Maroc pour régler le différend. Sa prise de parole fait l'effet d'une bombe. Lorsqu'il retourne dans les camps, il est emprisonné, accusé de trahison. Sous la pression de la communauté internationale, il est libéré mais expulsé vers la Mauritanie. Depuis, il multiplie les grèves de la faim. Il n'a qu'une seule revendication, explique-t-il aux journalistes, retourner vivre avec sa femme et ses enfants à Tindouf. وضعيتي أنا اليوم المأساة اللي أنا أعيشها هو جزء من استهتار بوليزاريو واستهتار الجزائر اللي تدعمها من وراءها بالصحراويين. وجزء من نفاقهم لأنه اليوم ماذا تطالب به البوليزاريو؟ البوليزاريو اليوم كل مسؤولينها كل أدبياتها كل تطالب بتقرير المصير. تقرير المصير أن الصحراويين يعبروا عن رأيهم بكل حرية وشفافية. حالتي اليوم شاهد على كذب ولا زيف ولا نفاق قادة البوليساريو ونفاق الجزائر. لأنه مصطفى لم يحمل قنابل، لم يحمل متفجرات. مصطفى وكل ما قام به بشهادة كل العالم لأنه ما قام به تحت وسائل الإعلام، أمام وسائل الإعلام، تصريح صحفي. جريمته أنه دار تصريح صحفي عبر فيه عن رأي من الآراء اللي تطالب جبهة البوليساريو باستفتاء الصحراويين عليه. استهتارهم أيضا ليس بمصطفى، حتى إذا كان مصطفى في نظرهم مجرم وخالف ما هم عليه. شنو ذنب أبناء مصطفى؟ شنو ذنب إخوة مصطفى؟ شنو ذنب والدي مصطفى؟ شنو ذنب عشيرة مصطفى؟ يعني أولادي اليوم يعانوا بسبب لأن أبوهم عبر عن رأي سياسي. Le quadrillage des camps est millimétré. Des portes qui ne s'ouvrent que sous surveillance, des barrières qui ne se lèvent que pour laisser entrer ou sortir les forces de l'ordre. Tout le système qui régit les camps a été bâti pour qu'aucune voix dissidente ne puisse être entendue, ni même les cris, pas même les pleurs. Un pouvoir absolu pour opérer un contrôle direct de chacun des habitants des camps. C'est sûr que lorsque vous avez une population qui est enfermée, qui est refermée, elle a tendance à être complètement sous contrôle de groupes de pression, sous la peur, la menace ou autre chose. De groupes de pression qui essaient de maintenir un statu quo parce que dans certains cas, ça les arrange. Vivre dans les camps, c'est obéir à des règles. Pour s'en soustraire, il faut faire partie de certaines tribus ou jouir d'une proximité avec la hiérarchie du camp. Tout est soumis à autorisation.
Pendant 16 ans, Rabea Azouni a subi cet asservissement avec sa longue liste de brimades et de châtiments. هنا ما جبرت مضايقات هون على الأقل بعد عندي حريتي إذا تمنيت شي ما ننحبس وإذا قلت كلمة ما ننحبس وإذا كلت ما ننحبس وإذا مشيت جمعت في الزنقة ما ننحبس. وإذا ضحكت ما ننحبس. ما هو كيف الهيه أي حركة تعدلها. مرة تمنيت لا صلاة قلت عني ناكل شي من الصلاة الحمان قالوا لي علاه تتمناي صلاة انت اللي تمنيتي صلاة عندك عقوبة ديال 100 بريكة تخبطيها تقطعي التراب وتجيبي الماء من بعيد وتخلطي التراب وتعدلي البريك. انت عندك عقوبة ديال نهارين تبقاي ترشي واحد المساحة كبيرة. Rabea, rappelez-vous, Derrick Gay nous l'a présenté dans les locaux de l'association des portés disparus du Polisario. Nous la suivons chez elle. Elle est heureuse de nous laisser filmer la maison qu'elle vient tout juste d'acheter. Aujourd'hui retraitée, elle avait facilement trouvé un emploi dans le domaine médical une fois regagné le Maroc. Loin des règles insensées des camps, elle est libre de préparer le repas familial de son choix. المخيم معدلين لنا واحد البرنامج مضبوط كيقول لك هو على انه اللي خرج القانون مبدا برنامج التغذيه لا يدخل الحبس ولا يعاقب. صافي اذا عنهم هي كاع التغذيه ما خارجه كاع نافعه. الخارج منها لا العدس واللوبيا وفارينه ومارو والحمص. صافي هذا الشيء اللي كاين. هو نهار كيقول لنا ديروا فيه كسكس. منين يجبروا شي حد مبدل عن كسكس مشى. واحد النظام انا عمري ما شفته في حياتي في العالم ما هو كاين. في العالم ما هو كاين. هذا اللي نقول لا الحقيقه ودوك اللي غادي يسمعوني غادي يقولوا هذه المراه قالت الصح. Depuis qu'elle ne travaille plus, Rabea partage son temps entre sa famille et son engagement associatif. Ce jour-là, elle reçoit ses petits-enfants. Elle leur parle parfois de ses 16 années de privation à Tindouf. اللي قضيت في المخيمات من اللهانه ومن العذاب ومن التكرفيس نزلت حالا بريك الرجح بريك حالا ما قديتش ننساه بها دازت لي في واحد الوقت من حياتي انا مازلت شابه صغيره. الشباب كيبغي الحياه ويبغي يدوز حياه زينه ويبغي يولد ولاد في الحياه الزينه وفي الازدهار وفي شي مونك وانا دوزت لا في الإهانة الحمراء لا في العذاب اللي عندك اخبار لا من ناحيه الوكيل لا من ناحيه المعاش لا من ناحيه تربيتي لاولادي لا من ناحيه اللي نداوني للحبس تقول لي يا ولادي هذو صغيرين قبضتهم لا الشرطه. Aujourd'hui, Rabea s'interdit toute amertume. Direction la mer pour sa marche quotidienne accompagnée de sa fille. Pas d'amertume, mais de la colère. Lorsqu'elle était dans les camps, elle a été emprisonnée à 2 reprises dans le centre de détention pour femmes Tariq. Situé à 9 km au nord-est du camp d'Akhla, on y enferme aujourd'hui encore des mères célibataires. لقيناهم حاملات في ديال الكروشه وجاو حاملات مقتصبين هم وحدين في السجن والله وولدوا في السجن. شحال من وحده هادو النساء اللي عرفتي انت؟ النساء اللي عرفت انا شخصيا جاو ثقالات ونفسوا فم في السجن سمعت وتموا في السجن وثقلوا فيه. وقعت انتهاكات جسيمة لحقوق الإنسان ولكن كان اللي أكيد اللي كان هو الانتهاكات الجسيمة لحقوق المرأة النساء. واخا هما المرأة كيقولوا عندهم متقدمة كما تيقولوا هذوك المنظمات الغير الحكومية اللي الأوروبية اللي تبعهم ولكن وقع ذاك وقع إجرام كثير جدا.
طيّوا علي أفراد من القبيلة قالوا لي ندي سقيات الجبل. جيت اخترت أنا واحد من كبير القيادة مشيت قايلته ندور يساعدني محمد يمين ولي البخاري. ومنين جيت قال لي والله نعاونك بعد. منين قام عنه اللي حيعاونني قلت له ليه تحرش بيا جنسية. أنا اللي تم يتمشى في الليل جات لي دورية من الدرع وقالوا اغتصبوني. ولاد مولانا عن نحمد تمشاو بيا شهر القاع. مني جيت القاع تعرضت للعذاب والاغتصاب وخليت وليدي معايا طويفيات صغيرات وواحد من المساكين يرتاح فيها وكيل جمهورية حريم وبغى نزيف دمه وقاس وبعدين وتوفى. مدت بظاهرة الاعتداء الجنسي اللي تعرضت له المرأة الصحراوية من طرف أحد القيادة البارزين من جبهة البوليزاريو، وراني قايل لجميع العليات الصحراويات اللي منهم قد تعرضت للاعتداء الجنسي أن تكفى عنها حاجز الخوف. Grâce au téléphone portable, des témoignages comme cela alertent l'opinion publique. Mais la majorité est anonyme car le poids de la honte est encore trop lourd à porter. Une victime de viol a osé publiquement désigner son agresseur présumé. Elle a trouvé refuge ici à Séville, au sein d'une famille espagnole depuis 7 ans. Elle s'appelle Khadijatou Mahmoud Mohamed Zoubeir. Sur ces images, qui datent de 2013, elle est à Genève pour témoigner devant le Conseil des droits de l'homme. À ce média espagnol qui relate son histoire, Khadijatou livre une information qui implique un responsable du Polisario de tout premier plan. Celui qui deviendra la plus haute hiérarchie de la République, autoproclamée de Tindouf, serait l'auteur présumé de son viol. Après plusieurs rendez-vous manqués, Khadijatou accepte enfin de nous rencontrer. Elle a peur et craint des représailles contre sa famille restée à Tindouf. Pas de tournage chez elle, beaucoup de précautions et une interview qu'elle nous accorde dans le hall d'un petit hôtel. قدر الله عن خلقة منظمة إيطالية يقولوا لها الصحراء ماراثون هداوا لي فيزا عشان شغلي. قالوا لي خديجة باقي نعدل لك الريغالو. ندمتي عنك اشتغلتي معنا من الزمن كامل من 2005 ل 2010 بغينا نعدلوا لك. ملين عطاوها لي قالوا لي خاصك تقيس السفارة الإيطالية ومصر ومصر. عندنا احنا وثائق للعزبة دائما قبل ما تمرق خاصة وثائق تعد تديرهم في المحكمة فما تأخذ على السفارة في الجزائر. سفيرنا في ذاك اليوم إبراهيم قالي حال. جيت فما وقالوا لي أنا إبراهيم نشوفه في اللقاءات في الرموني والله من يجي المنظمات نعرف عنه سفير قال ما بين معاه إلا خير. أو منين جيت فما جيت الحارس قال لي أعطاك موعد 7 عشية. قلت له خلاص راه يجي 7. منين جيت 7 أنا خاصه هو يفرمي لي وثائق عشان تخطى نشر السفارة الثانية. اوكي قعدت كي قعدتي هاي لباس الحمد لله. والله اللي صعيب علي نتذكر من البداية للنهاية قال ظلمني ظلما وعدوانا. صدي صرا اللي صرا. مرقت من السفارة شوي دايخ قدر الله عن صاحبتي حزت تطيل قريب ما بقى تمشي معايا. رديت عليها هم صرالي
تقول لي تلفني للخيام قولي لأهلك مسارة منين تلفنت احنا جاهلين مزنا تقول الوالدة خليها على مولانا ورقا جروت لي ردت يعود بلا مستقبل وربما يبقى واحد مدى الحياة وإن شاء الله يجيب لك حد يسترع لك يعني من حيث يعني العادات ماك عزبة ذنب. قلت لها نبغي نرضي قلت لها والتقى ما قد نسكت به. سيكولوجيكامنتي مس من يعني من نفسيتي متعالجت هاو 3 سنين باش نقد نعطي وجه لذا ما فوت يعني ذاك ما مر طرحت الشكوى مصدومه ونشجع البنات عنهم ما يسكتوا على شيء. احنا عيب عندنا امرة تقولي عنها وعدلها والله عدلها ما هي عيب. Quelles que soient les conséquences de son action, Khadijatou affirme vouloir aller jusqu'au bout. Nous la suivons chez son avocat. Il y a 4 ans, son dossier sous le bras et sans grande conviction, elle frappe à la porte de Agustín de la Cruz Fernández. Il la prévient, la procédure est incertaine. La última novedad que tuvimos fue el auto que dictó la audiencia provincial, la sección, el juego de instrucción número 1, en el que decía que como quiera que el principio de justicia universal en España había dejado de tener eficacia, entonces no se podía actuar los tribunales españoles hacia hechos que habían ocurrido en el extranjero. El asunto de Khadijatou se presentó por una querella por unos hechos que nosotros estimábamos que era un delito de lesa humanidad. Contra el señor Brahim Ghali se abrieron las diligencias previas y se estimó que, si bien es cierto que hay unos presunto todo porque no ha sido condenado, en tanto en cuanto una persona no se condene, en España es presunta. Unos presuntos hechos, no se estimaba la audiencia nacional competente, pensaban que eran competentes una audiencia provincial. Se recurrió y se volvió a reabrir. En ese plazo, en ese ínterin, entró el primer gobierno de Mariano Rajoy por motivos de relaciones internacionales, cambió el principio de justicia universal y entonces la Audiencia Nacional nos dictó un auto de archivo provisional porque ya no era competente para conocer del asunto. Eso no quiere decir que si el señor Brahim Ghali entra en España se le pueda llamar a declarar y se le detenga por los hechos cometidos contra Khadijatou. ¿Tú crees que a mí se me va a hacer justicia? ¿Tú crees que la justicia española puede darme justicia por mí? Sí. Sí. Pero siempre y cuando cojamos al autor. Les accusations à l'égard de Brahim Ghali sont lourdes. Elles l'ont obligé à annuler ses déplacements en Espagne. Pour éclairer l'opinion publique, nous avons adressé au secrétaire général du Front une demande d'interview. Il n'a pas jugé utile d'y répondre. Il incarne l'aile dure du Polisario, la plus guerrière également. Celle qui continue de servir la doctrine d'Alger dans son face-à-face avec le Maroc. Pourtant, sa désignation signifie le maintien d'une structure interne largement contestée.
C'est juste une question de lutte interne, de rivalité et de positionnement par rapport au pouvoir, par rapport aux intérêts économiques et surtout, et chose qu'on ne doit jamais oublier, par rapport aux directives du commanditaire du Polisario. Principalement la capitale Alger, le système algérien et principalement l'aile militaire de ce système impose quand même ses hommes aux instances du Polisario. Il faut dire aussi qu'il y a énormément de luttes, il y a énormément de rivalité de par le fait générationnel. Il y a des générations quand même qui aspirent, des nouvelles générations, surtout la génération des camps, la génération native d'après 1975 qui aspire à arriver au pouvoir. Une jeunesse qui manque cruellement de perspective et qui n'a plus peur. Dans cette vidéo postée sur les réseaux sociaux il y a quelques semaines, les contestataires font face à un véhicule militaire déterminé à les disperser. Une scène qui fait froid dans le dos, faire taire la dissidence à n'importe quel prix. All the young people that I talked to, anyone under 30, their dream was to leave the camps. They did not have the dream of, well, someday I will be running this camp, or someday I will open a business here, or someday I will do this here. All of their dreams were in either southern Morocco or Mauritania. Their projections into the future and away from the camps. There was nobody was thinking about a future in the camps. And the women who were dreaming about being married were dreaming about being married to someone outside the camps, unless they were already engaged to someone in the camps. And then their dream was that they and their loved one would live outside the camps. Après plus de 40 ans de répression, la soif de liberté et de justice a été la plus forte. À 2 reprises, les juges ont failli clore le dossier, faute de notification, faute de n'avoir pu vérifier l'identité des 28 présumés tortionnaires. Mais ce n'est qu'une question de temps avant qu'ils ne soient face à la justice espagnole. ما كان الحال انتصار للعدالة وكيف ما كان الحال توبيخ تأنيب للضمير الناس اللي شرفوا على هذه العملية اللي معروفين وغير معروفين واللي من البوليساريو ومن غير البوليساريو
Voilà, c'est la fin de cette émission. Merci de nous avoir suivis. J'espère que ce documentaire permettra aux victimes de sortir de l'isolement dans lequel la souffrance les a plongées. En tout cas, nous tenons à remercier ceux et celles qui ont témoigné pour la confiance qu'ils nous ont accordée. Des témoins encombrants sera rediffusé dimanche dans sa version en langue arabe à partir de 21h45 dans Des Histoires et des Hommes. Vous pouvez également revoir ce documentaire sur notre site www.2m.ma. Je vous remercie pour votre fidélité et je vous souhaite une très bonne fin de soirée sur 2M.